teman-teman, kembali lagi di channel Hila Activity Channel. Nah, dan hari ini kita kedatangan paket mainan pistol-pistolan. Katanya pistol-pistolannya tuh bener-bener kayak asli teman-teman. Dan di sini tulisannya Flint Gun, senjata mainan pistol Colt M1911, mainan anak tembakan kongkang. Nah, jadi ini tuh pelurunya dari busa sama kayak ini. Nah, busa kayak gini loh. Nah, busa kayak gini. Cuma agak lebih kecil. Sama ada besinya, tapi besinya tuh nggak ikut ketembak loh. Dan di sini aku belinya dua ya teman-teman, buat aku sama buat adikku ini. Oke, tanpa lama-lama. Oh ya, sama satu lagi, di sini saya sudah menyiapkan target untuk ditembak nanti ya. Dan tanpa lama-lama, mari kita buka. Ada dua teman-teman. Kita buka ini, buka sini, dan buka sini. Nah, ini aku. Oke guys, ini kalau tak lihat bentuknya mirip apa itu, Glock ya teman-teman, Glock 18. Nih, ada pelurunya. Player FF pasti tahu. Oke guys, ini dia guys boxnya guys. Tapi ya udahlah, daripada pikir panjang, mending kita buka langsung. Wow, dan yang biru, aku yang hitam. Oke teman-teman, jadi satu set itu dapat pistol, piu, dan dapat selongsong, terus dapat pelurunya, jumlahnya 10 ya masing-masing, plus dapat muzzle brake buat redam. Di sini juga sama ya teman-teman, selongsong, peluru, dan muzzle brake. Jadi keunggulan dari pistol ini adalah dapat magazin, terus bisa kongkang, tembak. Nah, ini juga sama, cuma ini magazinnya lebih licin. Tuh, jadi tinggal tapi ini kongkangnya agak berat ya teman-teman, agak berat. Jadi aku kurang kuat. Oke teman-teman, sekarang mari kita coba magazinnya diisi dengan peluru-pelurunya ini ya. Ini kalau jatuh kayak besi teman-teman, jadi kalau ditembak tuh kayak kelontang. Nah, gitu. Nah, terus di sini ada pelurunya teman-teman. Pelurunya dari busa, kayak Nerf teman-teman ya. Ini ada yang copot satu, jadi aman untuk anak-anak ya teman-teman. Jadi di sini kita ambil. Nah teman-teman, udah ya teman-teman. Sekarang kita pasang satu-satu. Oh, ini ada sini. Bukan adik, bukan situ. Bukan gitu. Soalnya adikku biasa mainnya kayak gini teman-teman. Jadi pelurunya masuk di sini, dan gitu. Dan di sini kalau ini aku belinya di Shopee teman-teman. Jadi yang online itu biasanya lebih bagus. Teman-teman, oke teman-teman, kita sekarang pasang seperti ini ya. Agak susah teman-teman. Itu kan harus masuk full. Walah. Sudah selesai. Yap. Tinggal kita pasang ya teman-teman. Oke teman-teman, ini harus dimasukin segini ya teman-teman. Kita masukin semuanya.
kita pasang. Oke guys, kita ntar bakal nyoba nembak target ya teman-teman. Udah aku siapin. Dan pertama-tama kita akan mencoba kongkangnya kayak gimana. Aduh, Susah. saya akan mencoba untuk menembaknya ya teman-teman. Pelurunya dan wow, Nice. udah dikongkang tuh. Oke, tuh jualan. Kiri. Good job. Aku dapat target 6 ya. Bantu teman-teman. Iya. Warna 1. Hehehe, bagus. Ayo mas, ayo mas. Yang terakhir. Au. Kan tinggal dua. Itu biasanya. Dua mas. Tinggal 2. Habis. 7. Teman-teman, dan sekarang tadi kan yang ini ya, aku dapat 7 poin, Wildan dapat 8 poin. Nah, sekarang kita main nerf. Ini juga teman-teman, nerf. Perbandingan ini nerf jolt. Kalau ini disruptor ya. Nah, ini udah kongkang ini belum ya? Tuh. Belum. Tadi kan kamu udah duluan. Sekarang Mas dulu. Ya, sana. Oh. Oke, teman-teman. Aku duluan, teman-teman. Oke. Kongkang. Keken. Wah. Iya, banyak teman-teman. Dapat 9 teman-teman. Sekarang giliran aku ya guys. Wih. Goreng. 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Good job. Oke, teman-teman, jadi kalau tadi Wildan kan pakai nerf, sekarang aku pakai ini lagi. Cuma bedanya aku pakai ini. Jadi ini namanya silencer ya, tapi kata orang-orang sih namanya muzzle. M-U-Z-Z-L-E. Muzzle. Oke, kita pasang. Kita pasang ini juga. Dan kayak spy teman-teman, mata-mata. Dan kita kongkang. Dimas anjay mother. Loh. Oke. Nice. Oke teman-teman, jadi keren ya teman-teman, kayak pistol beneran. Nah, ini. Dan realistik banget bentuknya. Dan aku dapat
1, 2, 3, 4, 5, 6. Oke teman-teman, seru sekali kan mainannya tadi. Ini tuh bentuknya bagus banget dan kelemahannya cuma satu, ngongkangnya rusak. Kok rusak tuh? Susah karena tanganku ini kemarin pas itu habis operasi dan pennya belum dicopot. Jadi ini kalau aku buat angkat beban-beban yang berat banget itu masih agak sakit ya teman-teman. Dan ya, sampai jumpa di video berikutnya. Dah.